Ini kan jalur 01. Ini Strada Lagi, jalur 01. Thank you.